¿Qué tal? Muy buenas noches. Es un gusto para mí estar con ustedes el día de hoy y espero esto sea de su interés. Es muy frecuente que con la edad o al subir de peso empezamos en las noches a roncar. El ronquido tiene distintas razones, pero la más frecuente tiene que ver con el sobrepeso y la edad. Esto generalmente va a producir que en las noches nos despertemos por el ruido que estamos haciendo o si dormimos con la pareja, despertemos a la misma. Y genera obviamente tener que iniciar el ciclo del sueño. A estos periodos se les llama apnea y existen distintas clasificaciones para definirlo. Generalmente los tratamientos son muy variables, teniendo que llegar inclusive a lo que es el empleo de una máquina de vacío, que lo que hace es que la persona pueda descansar mejor, entre comillas, porque realmente el ruido de la máquina no permite que descansen bien. Nosotros contamos con un tratamiento de láser, el cual permite retraer toda la piel de la mucosa bucal, incluyendo la úvula, lo que son los carrillos, toda la parte de la mucosa oral, que nos va a dar obviamente una contracción, y al tener una contracción vamos a disminuir el ronquido entre un 70-80%. Estos son varias sesiones y las sesiones se van realizando según la necesidad del paciente. Pueden hacerse una vez por mes o más frecuente si es necesario. El número de sesiones va a variar dependiendo de la necesidad de cada persona hasta que logremos la disminución del ronquido o que sea obviamente ya con un sonido mucho más leve, de tal manera que no podamos despertar a la pareja o nosotros podamos descansar mejor. Por supuesto, si reducen el peso, eso va a ayudar mucho a que el ronquido disminuya más rápidamente. Un placer haber estado con ustedes y nos vemos en la próxima.